Hemphu Jisu Khristo akepejok lapen akanghon akardom nanglitum kadokave aphanta pajir-iklo, kardom. Neli Arnam aphan choro parpiklo, pini puthot kesang arni nanglitum angno kacheklang thulong apot. La aparta neli Arnam aphan rolo. Labangso aruitin, labangso abirta karjuji pura ning kehang atum akelangpon, akarjupon, aning kachepaningdingpon, akar-i lapen akangtung apot nanglitum kachini muchotji aphan akengkam kachejor apotsi neli nangtum aphan ning aklong pen akero pilo. Arnam ahirjume kelongji akar-i atum aphan an Arnam ahirjume nanglitum anse pidonang. Lasi pini akesang arni neli nangtum pen kachethan rarapji alam lake kekroi. Faith, biswas. Kekroi lake Jisu ari asangho atum angtheklo. Lasi kecheng ahut asangho atum aphan anke kroibang atum pusi pudetlo. Jisu pulo, kekroi kedo abangke kadokave ta klem un. Kekroi pu kipudam ke lake Arnam aphansi aning kachethe lapen akachekithip aphanlo. Pima Adam pen, Adam pap keklem ahut pen mamat Arnam aphan aning akachethethip kedo pen amethang aphan aning akachethe anatsi damronglo. Lake akekroi kave aphansi pudamlo. Lasi Arnam ke kekroisi jasemet pethelo. Lapen akangtuinei adimsi kekroi ke bilo. Kekroi henlo ilitum puthot Arnam pen akachelangthupetji aphan atovar peplanglo. Lake Arnam aphan aning kachethe mate akachiki aphanlo. Arnam aphan aning kachethethip henlo kekroilo. Kekroi ke nangli along kedo ajakong, nangli ok apran along kedo ajakong, monit ajakong, mek pen kelang, no pen karju, ede pen kachomat, enokam pen kangnim, lapen ke-ot mate kapapho, iri pen ke-ot mate kapapho pen. Lapen aparsi paphrang muchotlo kekroi ke. Kekroisi nangli kethek chom pen apar akethek nangpithupo. Kekroi pen ajok nangli akethekthedet pen Arnam akethek anat nangjaponpo. Kekroi pen ajok nangli akethekthedet pen Arnam akethek anat nangjaponpo. Laso akekroi akengkam kachejorji si. Lapen kachejorji aphansi ilitum aphan Arnam ephatanglo. Matthew angdengpi 17:20 along pulo, hadak thangnat ta ke-un-e avedetji. Hadak thangnat ta ke-un-e avedetji. Tangte kekroi ke kopilo? Tangte kekroi ke kopilo? What is faith? Biswas mane ki? Kekroi ke kopisi Arnam kaningje tanglo ma, kepu tanglo ma? Akam pen kachepaklang aphanlo. Atheke ahok akekroi ke hukum kekroi henlo. Arnam hukum kekroi henlo. Ahok akekroi ke akam pen akachepaklang henlo, in action, akam pen kachepaklang henlo. Ahok akekroi ke Arnam alam karju, mate Arnam ase karju, akam pen kachepaklang henlo. Kekroi ke ning kethedam ason longvekji pu aning kethe kedo. Lapen ketheklongledet seta lake do binong pu aning ketheklong kedo henlo. Lake kekroilo. Kekroi pu ke anut kaprek kalite, hala abang kipu alam aphan kachiki aning ketheklong kedo helo. Arnam aphan akekroi kedo akenang ke emethang aphan akachiki kedo pen chelarsi Arnam aphan akachiki anat kedam helo. Methang aphan akachiki ingtonsi alangliphan kachiki pangcheng, mate alangliphan chiki kedo. Lasi ilitum methang pen kelong akedor phruphre agyan mate akethek pen che-ora lapen alangli pen kedakdepin pen kelong agyan atovar along pen le chodengdunji aphan, kachodengdunji aphan pangchengdun lonang. Atheke ladak soni agyan do, two kinds of knowledge, gyan dui prokar. 1 Korin angdengpi 2 angdengso 4 pen 7 along pulo, monit agyan pen kipu akereset alam pen neli thanthedetlo lapen pachethangthedetlo. Bonta neli kethan lapen kapachethang alam ke ahok alamlo. Lake Arnam amethang akarjong ajakong pen aporman pilo. Tangte nanglitum akekroi ke monit atum agyan le kapeklong kalilo. Bonta Arnam ajakong si paklong. Tebonta karjong anat kangtang peme atum aphan nelitum eson agyan alam thanlo. Bonta lake labangso apirthe agyan kali. Mate labangso apirthe kachepehemphu atum atheke ajakong nangkapabebom atum agyan alam kali. Arnam akapatu agyan alamsi neli pachethanglo. Arnam monit atum aphan labangso alam pachininedetlo. Bonta ilitum Arnam adak atur kelongdunji aphan Arnam pirthe pinchongche ako pen, aphrang pen labangso agyan ingvailo. Adunthu kamatha agyan, sense of knowledge, bisar hokti gyan. Monit atum along kadokave agyan an kevang ke lason pho akamatha ajakong pensi vanglo. Kelang pen, karju pen, kachomat pen, kangnim pen, lapen ke-ot pen, mate kapapho pensi vang. Lake kedorlim kalite kepenglim agyan kali. Lasi la aphan ke monit agyan pusi pudetlo. Kapaklang agyan, revelation knowledge, prokahit gyan. Laso agyan ke lason pho akamatha pen kali, kalite kamatha thek pen ta kali. Bonta lake akaprek atovar penlo. Lake ahokpet Arnam alam penlo. Lake monit akarjong pen ajoksi longlo la aphan kali. Lapen longlo kali. La aphan ke lasi Arnam agyan pusi peklangtang. Pima, ilitum kekroi pensi renglo. Aketheklok pen kali. Pima ilitum kekroi pensi renglo, aketheklok pen kali. Lasi kekroi akenangji ke, the basis of faith, bisahor mur. Atheke Arnam aphan akekroiji aphan, sonthom ason ahokpet pen akachini nangji akenang do. Arnam aphan kekroiji aphan sonthom akenangsot akachini nangji do. Aphrangsi ke Arnam ot atur chini nangji. The natures of God. Isor agun, Ibri angdengpi 6:13 along pulo. Arnam Abraham aphan kechak ahut, alangli kechak ateng klemvekji pusi semetanglo. Alangli pen apar akethemu abang avedetlo, apotsi alangli amethang amen pensi semetanglo. Atheke, Arnam apar akethe ave. Lasi Arnam amethang mamatsi amen pensi alangli semetanglo. Pima alangli ke chelarle, Arnam chelarle. He cannot change, God cannot change. তেওঁ সলনি নহয়, ঈশ্বৰ সলনি নহয়। Malakhi 3:6 along labangso alam, James angdengpi 1:17 along paklangdaklo, pima ne Hemphu ke chelarle. Pima alangli ke ke-un-e ave. He cannot fail. তেওঁ অনুতীৰ্ণ নহয়। Chinine Hemphu. Nang jakong kedonei abanglo. Nang nangning kehang aling ajat ason ta klem un. Arnam ajat ta klem un. Keklem un-e ason ave. Pima alangli ke pachobei un-e. Arnam ke pachobei un-e. God cannot lie. ঈশ্বৰ মিছলীয়া নহয়। মিছা মাতিব নোৱাৰে। Kalakha angdengpi 23, angdengso 19:81 along ta pulo. Atheke Arnam ke monit ason kali, monit atum ke pachobei, Arnam ke monit ason aning chelarvoive, alangli ke kechaktang aling la klem, pichun, alangli ningjelo lapen klemtanglo. Alangli ningjelo lapen klemtanglo, lapusi Arnam ke pachobei un-e. Lahelo, Arnam ot adur nangli akechinivek nangji alamthe lo. Hini abang, atheke Arnam asopo kapejok alam akam. Hini abang nangli kachini nangji ke, kekroi aphan nangchini nangji abangke Arnam asopo kapejok akam. The redemptive work of the sons of God. ঈশ্বৰৰ পুত্ৰৰ উদ্ধাৰৰ কাৰ্য বিষয়ে জনা উচিত বিশ্বাসৰ কাৰণে। Ibri angdengpi 12 angdengso 2 along pulo. Hadak thanlo. Ilitum aphan kekroi akejalin lapen ilitum akekroi akapachoklim abang Jisu aphan le ili langding lonang. Alangli ke mo aphi kelongji aning arong pen apot theng parpan athak kithiji aphan ta therakredetlo. Lapen nonke alangli Arnam anghoi ar-e si ingnilo. Arnam adung si alangli ar-e si ingnilo. Pi apot? Theng parpan athak kithi lake therak meme. Pi apot ma lake honi pusi pudet. Bonta alangli therakredetlo. Hadak kejangremji aphan therakredet. Alangli akepejok akam. Jisu ke Arnam aphan kekroiji aphan atovarlo. Alangli akithi pen akithurthu ke ahokpet si ilitum akekroi-iji aphan avarsailo. 1 Korinth 1:30 along, Roman angdengpi 5:1-2 along nangtum langte theklongpo. Lapen hadak lasonsi pulo. Jisu Khristo pen ajoksi gyani, dhoromi epeplanglo. Epangthirlo. Lapen pap pen epejoklo. Hallelujah. Jisu Khristo pen ajoksi gyani, dhoromi epeplanglo. La aparta epangthirlo, lapen epap pen ta epejoklo. Labangso alam chini pame nangji. Anlote nangli kroi thekpo. Kethom nangli kachini nangji ke Arnam alam, the word of God, Isoror baikko nangli la chini nangji. Matthew angdengpi 24 angdengso 35 along pulo. Sining lapen pirthe avedetji, nelam heihei kaita doverji. Sining ta avedetji, pirthe ta avedetji, bonta Arnam alam ke kaiketa doverji, la nangli chini pame nangji. Nangli kekroiji pulote labangso alam, Arnam alam, virve doverji pu chini nangji. Jeremiah 1:12 along pulo, ne lam heihei kachekok ketheklongji si ne cholangding. Arnam alam ke chekokvekji. Arnam alam ke chekoktanglo, chekokbomlo, lapen chekokbomjilang. Lapusi Arnam methang halabangso alam chekokji aphan ta chonghongdinglang. Arnam alam ahokpetsi kaike aphan ta dothipverpo. Arnam akenangsot alam kevan ahutsi kekroi ke vanglo. Kekroi ke vanglo. Alangli kaningjejepinlang alam. Arnam kaningjejepinlang alam ilitum akepho akesung ahut ilitum along evanpilo. Neli kai along ta labangso alam ne vanpilo. Neli akesung ahut alangli kaningjeje kethanthe alam ta neli chethe along ta neli along vanpilo. Lason alam pensi ningjelo. Arnam alam akereng amatsi ilitum along vangsi ilitum akekroiji aphan pangchenglo. Arnam alam vangvete pini neli nanglitum angno kekroi alam pajethang thekthedetji apotlo. Tangte kopusonsi kekroi ke kam klem? How faith works? বিশ্বাসে কেনেকুৱা কাৰ্যবোৰ কৰে? Ilitum akai along ajat akesung le do lapen vang setame akam keklem voi lake kekroi aron helo. Kekroi aron helo. Nangtum Roman aningpi 3:16, 2 Korinth 5:7, James 1:5-6 aningso along langlote nangtum theklong pemepo. Kekroi ke labangso atengsi kam klem. Pima Arnamsi kekroi ipilo. God gives us faith. ঈশ্বৰে আমাক বিশ্বাসটো দিয়ে। Arnam amonit atum aphan kopusonsi dhoromi peplanglo ma? Lake kecheng pen kejut anta kekroi pen ajoksi planglo. Kosonsi dhoromi peplang? Kecheng pen kejut anta kekroi pen ajoklo. Lake hastro along toklo, Bible along tokdaklo. Dhoromi kepaplang lake kekroi pen ajok. Roman aningpi 1 aningso 17, lapen Habakuk aningpi 2:4 pen pangbar damlote ladak itum theklongji. Alangli akekroi pen ajoksi dhoromi keplang abang rengji. Kekroi, kekroi pensi dhoromi, dhoromi lote alang rengji. Dhoromi abang Arnam aphan akekroi pen ajoksi rengji. Atheke alangli dan asonsi ilitum aphan kekroi ke ipilo. Hemphu anong pathenang, pi apot ma itum aphan kekroi adan Arnam ili pilo. Kekroi lake Arnam adan. Roman aningpi 2 aningso 8 lapen 9 aningso along pulo. Nanglitum kekroi apot Arnam akangjinso pen ajoksi kejok longlo. Bonta Arnam akangjinso adan. Arnam akangjinso adan kekroi. Roman aningpi 12 aningso 3 along pulo, Arnam nanglitum aphan nangkepi akekroi ateng le methang chemathanon. Nangli chemathanon. Nangliphan nangkepi akekroi, labangso akekroi dolo ma ave ma chemathanon. Thelo ma thethe ma nangli chemathanon. Arnam alam pensi kekroi ke vanglo. Faith comes by a word from God. ঈশ্বৰৰ বাক্য যোগেদিহে বিশ্বাসটো আহিছে। Aphrangsi ke ilitum akepho ateng akenangji alam pen eningjesi Arnam ilitum aning arlo, itum aning arlo ning pirunglo. Lake nangli Bible kaporhi kalite nangli ning arlo kedo akarjong aphan karjong kangthir asei akarjulong pen apotlo tahai. Mane abang nangliphan kethan pen apot tahai. Neli nangkethan pen apot tahai. Nangli ning arlo akar kedo akarjong, karjong kangthir si la paningje si nangli karjulong tahai. Roma angdengpi 10 angdengso 17 along, lapen Kecheng angdengpi 15, 3 pen 5, 17 angdengpi angdengso 15 pen 21, Joshua angdengpi 1 nerkep along nanglitum porhilote theklongpo. Karjulong pensi kekroi alam. Lam karjulong pen ajoksi monit atum kroi thekji. Lapen Khristo alamjir kapachethang pen ajoksi monit atum la arjulongji. Lasi Jisu Khristo ta kekroi atum aphan hukum kethe pilo. Kethan damji aphan, kapachethang damji aphan. Pi apot ma lam karjulong pen ajoksi monit atum kroi thekji. Atheke lam ahukum kekroi. Obedient to the word. Baiko agyadhin hua. Kekroi jongsi ilitum akepho ason an along akam kapaklemvoi pulo tangte, ilitum lam ahukum kroi nangji. Kekroi jongsi nangli along kam paklemvoiji pulo tangte, akaprek alam pen lam ahukum kroi nangji. Pima kekroi ke kam klemvoi, dojoije, mekjangje, keklemkle lapu ke kali, akam ave pu ke kali. Arnam akechak do-an ta eson alam pensi kechak pedo. Jongsi nangli kacheklem nangji akam cheklem lote, Arnam jokta amethang akam cheklempo. Nangli jongsi klemkledet pulote Arnam ta klemkledetpo. Nangli kacheklem nangji akam ansi cheklem lote, Arnam jokta amethang akam cheklempo. James angdengpi 2 17 along, Kecheng angdengpi 15 6, Matheus angdengpi 7, 24 pen 27 an langdam lote, itum aphan thandak lo. Sodak alam. Kekroi ta akam le avete kithitang. Nangli akekroi akam klem nangji, Arnam amethang akam cheklem. Lasi kekroi ta akam le avete kithitang pusi Arnam alam itum aphan thandak lo. Pima ilitum akekroi kavedet mate asat akelang ahut, the crisis of trials of our faith, আমাৰ বিশ্বাসৰ মুহূৰ্ত বা পৰীক্ষা. Itum akekroi ta asat langdet. Lake aporman ke-enji apor ahut lo. Itum akekroi aporman ke-enji ahut, apor ahut lo. Arnam kopisi kiputanglo ma, laso alam pen emek angden along asontin ta akachetonte saise. Lapen ilitum kekroi thekji aphan ahokpet ahakhi ta theklongledet ason. Chetontedet, longdam thekthedet, cheprekdet. Lason ahut ilitum Arnam alam aphan akekroi si charchung peme nangji. Lason si vanglote, lason itum akethekthe akethak longledet ahut pulote, nangli Arnam alam, atheke Bible along vang nangji. Pi apot ma Arnam alam, Jisu Khristo adungsi nangli vang nangji. Nanglitum ake-ongpi asat kepho pen apot, non nanglitum malomso ahut an ningduk nang tahailo. Seta labangso alam apot le chehok non. Nanglitum akekroi ahok ma, kali ma, kalang ma, labangso aporman ke-enji aphansi lahei hei nanglo. Kevir undet aser aphan ta me pen asat langlo. Lasonthotsi kachechak thekji aphan, ser apar ador kesomu, nanglitum akekroi aphan ta asat lang nangkoklo. Ilitum akekroi aphan ta asat lang nangkoklo. Anke mo Jisu Khristo kacheklang arni ilitum, nanglitum akero, adak atur lapen aman longpo. Ko-an ning arong. Kekroisi ilitum methang alangli akekroi thirklong athaksi batlo. Ilitum aningbi lapen akesung akachechak ahut Arnam ke kekroi thirklong lapen ephan o bube. 2 Timothy 2:13 along pulo, ili le kekroi thirklong kle seta, ili le kekroi avedet seta, alangli ke kekroi thirklong, Arnam ke kekroi thirklong bom. Pima Arnam amethang aphan chechobei un-e. Arnam chaktanglo pusi alangli chobei un-e. Ipor kekroi itum aphan ipilo. Thomas lapen Pitor atum akekroi aporman ke-en ahut anta Jisu Khristo kroi thirklonglo. Arnam ke kroi thirklonglo. Jisu halatum aphan o bubedetlo. Jisu halatum kesung ahut o bubedetlo. Pi apot ma Jisu chobei un-e. Ibri angdengpi 13:5 along pulo, ne kaiketa nangtum pen chepaheloledetji. Lapen ne nangtum aphan kaiketa o-edetji. Hemphu nangpathenang. Itum Arnam, itum kekroi le komdet setame, Arnam kekroi ke kaiketa do. Lapen alangli ke itum aphan o-edetji. Nangli o tame bonta nangliphan o-e. Nangli kroilo tangte ale ta longnangji. Athe lo kelong. Kekroi athe kelong. The results of faith. Bisahor pholaphol. Kekroi atum an kejut ahut athe kelong ke kaiketa kehailo. Victory, joy, kehai henlo, kekroi athe lo. Arnam anong vanpilo. Arnam adak atur itum kevanpilo. Lake kekroi athe lo. Isi a-John angdengpi 5 angdengso 4 along pulo, pima Arnam asomar atum anke pirthe aphan hai un. Lapen ilitum akekroi pen ajoksi ilitum pirthe aphan haitanglo. Hemphu nangpathenang. Pi apot ma nangli kekroi apotsi Arnam asomar lo. Nangli Arnam aso lo. Tangte nangli pirthe aphan haitanglo. Pirthe nangphan perem un-e. Pi apot ma nangli kroilo. Laso kekroisi nangli ke pirthe aphan hailo. Ko-an manghumeme itum athe kelong. Itum Arnam asomar jakong kedo. Jisu Khristo pirthe aphan haitanglo. Tangte alangphan kekroi atum an pirthe aphan haitanglo. Labangso kekroi pensi itum pirthe aphan ta haibomlo. Pini pen neli chethe along ajat le pho setame, neli Arnam aphansi chikithippo, lapen akekroi pensi neli rengpo, lapen neli akenangji ason an setame Arnam pensi longpo pusi ning kethe, ning thethippo. Lake neli akekroi lo. Akesung le pho seta, akachedan nangji le do seta, lapen akeduk le kepho nang seta, neli Arnam akekroi thirklong aphansi charchungji. Neli charchungji. Lapen akekroi pen Arnam anat akengkam pajorji aphan, neli anut kaprek atum aphan ta thanpo pu akachechak alam Nangli pini chepathik thekji ma? Neli son chepathik thekji ma? Joshua ason chepathik thekji ma? Paul ason chepathik thekji ma? Nangli labangso pirthe aphan kehaiji aphan pulote, Arnam aphan kekroi, kekroi chepathe non, kekroi chepathir non. Nangli lapen nangli hemtun aputhak Arnam kipi adan la kekroi pen le pepleng chen lonang. Lapen nanglitum hemtun isi kekroi akengkam pen le kachijor thekji aphan, kachijor ver thekji aphan ahirjume ansose nanglitum along pedodun lonang. Arnam ahirjume abangphutin along ta pedodun lonang. Kangtuinei si nangthak kedo nanglitum apo nangphan nangnong pathelo. Labangso kekroi, labangso abirta karju atum an, karjulong atum an, halaso karjulong alam pen apot halatum aning arlo kekroi pithir tha. Kekroi pen pareng tha, kekroi pen kengkam pachijor tha. Pi apot ma, halatum phereredet pen labangso pirthe athak kedun thekji aphan. Laso pirthe athak alangtum Arnam asomar pura akekroi papathir tha. Pi apot ma Arnam asomar atum ke pirthe aphan kehai tang atum lo. Pi apot ma kekroi atum kaiketa pirthe aber dode si pirthe aphan haiver. Labangso kekroi nangli halatum aning arlo angkursak tha. Halatum ahemtun pahirjume dun tha. Halatum ahemtun jongsi akatora do, akeso do, akesung do, ningduk ning-oi do pulo tangte, akedorde buphe do pulote, halatum aning arlo Arnam keklem un-e akam thangta ave, labangso kekroi pitha. Ketheklongledet bonta do binong pu akekroi pathir tha. Avedet ta do, labangso kekroi pathir, lale pathir dun tha. Ahirjume kaiketa latum along do tha. Jisu amen pensi hang. Amen. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.